Olen nyt kopperi pelehty vaan täältä umpeessa, ettei torki meitä, meitä torki meitä. Tietty poliisi ei juututa. Se on jäävä tietty piiri. Ihmiset enda klänni liige pole, et kui need vahele millega käivad, siis nendele kohe eriti tuld anda. Aga eks nüüd nüüd ka, eks on element, siis sa süüdi seda. Näin teised. Inimest enda süüd, nad arvasid, et meil on. Nad arvasid, et nad saavad aru, mis siis demokraati tähendab. Nüüd kõik arvasid. Aga ma arvasin, kui ma käisin. Nojah. Palju see asjaga hakkad pihta juba. Miks lausega, et arvasid midagi siis. Oled juba ette kaotanud. See just eriti tark ei ole.